Terima kasih Anda masih bersama kami. Pemirsa, sebagai bangsa Indonesia, kita patut bersyukur akan kekayaan seni dan budaya yang kita miliki, salah satunya kesenian batik. Sudah bukan rahasia lagi bahwa salah satu kesenian asli Indonesia ini telah terkenal ke seluruh penjuru dunia, salah satunya di kota Philadelphia, Amerika Serikat. Dan nampaknya, tak hanya kita saja yang bangga melestarikan kesenian batik, namun juga Donna Bakes yang merupakan warga Amerika Serikat yang telah menetap di Indonesia selama 18 tahun. Donna lahir dari keluarga pelukis yang berlatar belakang sekolah seni ini, ikut turut serta melestarikan seni batik di Philadelphia. Bagaimana cerita Donna dalam melestarikan batik di negaranya? Berikut liputan Alam Burhanan dari VOA Indonesia. Karya Donna Bakes. Ada mural besar di kota Philadelphia, letaknya di stasiun kereta api di salah satu jalan utama dekat pusat kota Philadelphia dan merupakan proyek kerjasama dengan pemerintah kota. Pelukisnya ada kaitan sejarah dengan Indonesia. Sekarang kita temui di rumahnya. But this is something I did back years ago when I first started learning batik. My name is Sri Rejeki in Indonesia. My kakek angkat gave me that name, Sri Rejeki. He was Javanese. Nama aslinya adalah Donna Bakes. Besar dari keluarga seniman dan mengambil kuliah S1 dan S2 di jurusan seni. Karyanya dipamerkan di beberapa galeri dan juga Philadelphia Art Museum. My great-grandmother, my grandmother, and my mother were all watercolor artists. Mulai mengenal seni batik saat kuliah, lulus dari sekolah pasca sarjana, Donna menikah dengan dosen ekonomi Lindy Bakes. Karena pekerjaan suaminya, tahun 1989 pasangan ini pindah ke Indonesia dan menetap 18 tahun. We lived with an elderly couple. They were a Javanese couple. We called them Kake and Nene. And she wore this. She was so old. She wore the whole kabaya every day. And she gave this to me, or the family gave it to me after she died. Waktu baru datang ke Indonesia, waktu datang ke Bandung, 3 bulan pertamanya kami tinggal dengan keluarga ini, dengan kakek dan nenek ini. Ini saya suka pakai untuk memperlihatkan waktu saya mengajar ini Oh, klasik this is Jogja. Jogja. traditional pattern. Sekarang, dia lebih banyak mengajar seni melukis batik di sekolah maupun organisasi komunitas di beberapa kota di Amerika. I was obsessed. I was obsessed. I would go to Jogja and Solo, and I would pick up different batiks. I have a small collection, and I loved that. And then when I came back here to the U.S., I was able to teach the history of batik to the students. And the students were crazy over it. They loved it. Kedekatannya dengan komunitas Indonesia dan seni batik melahirkan sebuah buku fiksi tentang warga Indonesia dan warisan batiknya. I created one story. Of course, it's a fictional story, but it's actually inspired by many other stories. So everything in here, most of it is true. I created this when I was learning batik. So it's batik cap. So batik cap is interesting because one cap can do many things. It can look many different ways. Sama nggak? Ya, sama. Coba lihat bedanya. Oh, beda warna Ini aja ya? beda warna aja dan juga caranya beda sedikit. Jadi membatik itu sesuatu yang Susah nggak ya? Susah nggak ya? dari Philadelphia, Alam Burhanan dan tim Susah Nggak Ya, VOA. Pemirsa, masih tentang seni dan budaya Indonesia, aksi kekerasan terhadap warga Amerika keturunan Asia membuat Sylvia Smart berinisiatif mendirikan perguruan pencak silat yang bernama Naga Community di Beaverton, Oregon. Dengan meluncurkan serial podcast The Empowerment Podcast by Naga, yang mengajarkan pendengarnya melatih diri dan atasi kekerasan tanpa harus belajar bela diri. Penasaran bagaimana ceritanya? Berikut liputan dari Nia Iman Santoso dari VOA Indonesia. I don't want to have to ever be in that position where I have to learn how to protect my own life if I'm being attacked. Women are always, we're always going to be vulnerable for attack. Meningkatnya aksi kekerasan terhadap warga Amerika keturunan Asia membuat perempuan seperti Geisha Colton di Los Angeles mulai belajar ilmu bela diri. Namun, ada cara lain juga dalam menghadapi berbagai aksi kekerasan. Not everybody wants to be a martial artist. Not everybody wants to train martial arts. But everybody wants to be safe.
and everybody wants to feel empowered. Melalui The Empowerment Podcast by Naga, Sylvia Smart membahas konsep dasar pertahanan diri melawan serangan dan kekerasan seksual bagi mereka yang tak ingin belajar seni bela diri. Research proves that empowerment self-defense training makes you safer, period. Sylvia adalah pendiri dan guru di Naga Community, perguruan pencaksilat di Beaverton, Oregon. Where I'm actually teaching people all the other stuff that's not the physical component, like how do you stand? How do you hold your body? How do you use your voice? What are some strategies you can do when you're with other people? Berbekal pelatihan yang telah dijalani lebih dari 3 dekade, ia meluncurkan podcast ini Juni tahun lalu. I get a lot of feedback. I get a lot of phone calls and people sending me messages, and they are disclosing their sexual assault to me, and sometimes I'm the first person that they have told in their entire life. Sylvia mengajak pendengarnya agar berani menyuarakan ketidakadilan yang terjadi. So they're going to tell maybe a sexist joke, or they're going to put me down. And if I do something like that, then that's a clue for them, like, oh, maybe she's a good one. Versus if I take a deep breath and I say, that was a sexist joke, I didn't think it was funny. Stop it. Adriana Lee, pendengar podcast Sylvia, adalah instruktur bela diri di Impact, organisasi nirlaba di Boston yang mengajarkan berbagai strategi bela diri dan pencegahan kekerasan. I think that Sylvia creates a very unique, sustainable platform for helping others find different tools, strategies, and perspectives for finding safety and learning through community and building trust with others. Ia juga mengajarkan program serupa bagi anak-anak untuk menghadapi perundungan atau serangan penembakan di sekolah. Being able to learn something that I know I will most likely use later in my life and learning a valuable skill. Sylvia yang tahun lalu dinobatkan ke Hall of Fame Association of Women's Martial Arts Instructors menekankan pentingnya mengenali sinyal-sinyal yang dikeluarkan tubuh saat menghadapi situasi tertentu. Listen to your body. It's really important for everyone to figure out what are the ways that your body tells you something's wrong, so that you can pay attention and then you get to have choices about how you want to respond. Dari Washington DC, Dania Iman, Nia Iman Santoso, VOA. Informasi tadi sekaligus menutup perjumpaan kita pada hari ini. Saya Dinda Francisca. Saya Dia Safira, beserta kru yang bertugas pamit dari hadapan Anda. Jangan lupa untuk menjaga diri dan selalu menerapkan protokol kesehatan COVID-19. Terima kasih dan sampai jumpa.